Диэн эттэххэ билбэтим. Ну, на лучшее надо надеяться только, надеяться надо. Мин уже сылтан ортум, уже иккитэ трехсотый буоллум. Билигин эмиэ передокка сылдьабын. А так атаҕым пиздец кэлэн хаалан сылдьар. Хромойду хромойду нэһиилэ сылдьабын. Вот. Антон манна биһитин вообще кими даҕаны харыстаабаттар. Манна кадиент да фроҥҥа Дальний Восток эрэ сылдьар. Дальний Восток. Туохтарын хуохтар Северныйдар, Западныйдар хуохтар. Вот. Центральный округтар чем более хуохтар Ахмат дииллэр Ахматтан биирдэрэ көрбүтүм мин кэлэн былаахыйабыттара хаарыска түспүттэрэ уонна баран хаалбыттара уонна бүттэ. Ол кэнниттэн мин кинилэри вообще көрбөтөм. Ол кытыы этэбин бу Украина вообще ыарахан, ыарахан, ыарахан. Телевизорга этэллэрэ барыта албын. Вот. А так живы будем, прорвемся. Это где такого? Это Украина-то бу Украина передок передок киирдэхпинэ бля саха сиригэр кэлбит курдук сананабын бля сахар дохрена дохрена саха ханна да барна барыта саха баар син баар саха саха сиригэр сылдьар курдук сананар этим оннуна еба хотя саха эрэ буотах этэ наһаа элбэх саха ити Айсен сука сүөһү Чеченнэр акаастаан испиттэрэ батта то мобилизация оҥороллорун кинилэртэн туох эрэ курдук бараллар ону Алтайга бараллар Алтайга кэйэллэр бараллар кэйэллэр ахматтар биһи курдук до победного аһыллыбаттар вот а так кидалово а так Айсен ити чечен норуотуттан хас эрэ тыһыынча киһи барыахтааҕын кини Айсен бэйэм ыытабын, Саха сириттэн ыытабын хас эрэ тыһыынча киһини диэбит этэ. Вот. А так, так что это Ил Дархаҥҥыт киэҥ туттар Ил Дархаҥҥыт хуйня.